We're up to Ki Tov, and we have chosen one of the young ladies. What? Rabbi Newman, where are you? Send me up one of the girls to make sure you substitute. Is it popular school? I don't know. No? I asked him. We lost him too? He called the real one. He called it. The real one. Thank you very much. Well, make sure that you're doing all right. Nahini Hashem Balea Krantz, Richmond, Virginia. Friend. Vehine! Hashem! Nisa! Alav! Umlo! Kol! Haaretz! Kibado! Umabid! Alav! Uvalchem! Kimayas! Belev! Im! Asu! Karov! Thank you very much. Honey Katzer from Pittsburgh, Pennsylvania. Gracious. Get on the chair. Visit, every visit from Albuquerque. Thank you. Did a good job. Ishinanta by Hubertrizin from Albuquerque, New Mexico. That's a far place. Ishinanta. Shinata! Thank you very much. Are all the other girls in Albuquerque as good as you? She works the boat. Gegaiti will be recited by Penina Jerry Tano, Jerry Ann Tano, from the release time in Georgetown, New York. Gigaiti! Malone! McCarthy! Brown! Irene! Lowe! Gigaiti! McCarthy! Al! Irene! Gigaiti! Umatati! Irene! Very good. Okay, the Ohanda by Eyal Abibi from Kiddush Hashem in Georgetown Release Time Program. Abibi, okay. ואהבת. לרעך. כמוך. רבי. אביך. אבא. זה. מה. אבא. That's the spirit. The Tekol Hodam Shalom Yeshaya Schusterman from Long Beach, California. Leah! Boy, you did it good. Yismach Yisrael will be recited by Menachem Mendel Feller, St. Paul, Minnesota. Yismach! Yisrael! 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 Me! Yehou! Yedea! Yisrael! Hey! Hey! Yisrael! Yisrael! Hashem! Hashem! Son! Yisrael! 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 All right, everybody please be seated. We had a little mix-up at the beginning. That's not Rabbi Bogomilsky's fault. That's the way he got it. But I think, nevertheless, it went very good, and we should give all the boys and all the girls a very nice round of applause for civic success. Now, if everybody will please sit down and be quiet, we'll be glad to hear a message from the Rebbe. Remember where you are. Again, we ask the adults, if you're holding babies and if they're noisy, please go out into the street because we want to keep this with the best decorum we can have. תש"ע איז דאס ספעציעל פארבונדן מיט צבאות השם מיט קליינע אידישע קינדער, וואס דער ערשטער קליינער אידישער קינד וואס איז געבארן געווארן איז געבארן געווארן דעם ערשטן טאג פסח, וואס דאס איז געווען יצחק אבינו. אברהם איז געווארן א איד אין אסאך ווען ער איז געווען אלט אסאך יארן, דער ערשטער קינד וואס דאס אריין אין צבאות השם איז ווי געזאגט האט דאס פאסירט ווי חזל דערציילן אונז דעם ערשטן טאג פסח חמשה עשר בניסן. וואס דאס דארף דערמאנט ווערן ביי יעדער אידישן קינד ווען ס'קומט דער ערשטער טאג פסח און די טעג וואס נאך דערויף, וועגן דעם ערשטן אין צבאות השם ערשטן אידישן קינד, אויף דערמאנען זיך וויאזוי מ'האט אים אויפגעצויגן. און ביי וועמען ער האט זיך אויפגעצויגן, וואס דאס איז געווען אברהם און שרה, וואס האבן אים מחנך געווען, ערצויגן, לויט ווי די תורה דערציילט אונז, אנהייבנדיג אין פרשת וירא, וואס דעמאלט האט מען אנגעזאגט אברהם און שרה אז ס'וועט געבארן ווערן דער ערשטער אידישער קינד. מיט וואס האט זיך דעמאלט אברהם און שרה פארנומען? מיט אן ענין פון גמילות חסדים פון הכנסת אורחים, וואס דאס איז איינע פון די אפטיילונגען פון די מעשים פארבונדן מיט גמילות חסדים, וואס דאס באווייזט אויכעט, ווי גערעדט מערערע מאל, אז יעדער ארמעי האט זיך פון צייט צו צייט אנדערע תפקידים, אנדערע שליחות. אנדערע מעשים צו אויפטון, און ס'דא צייטן וואס איז אנגעדייטעט בפירוש אז מ'דארף גארניט זוכן אין וואס ס'באשטייט די ערשטע שליחות פון יעדער אין צבאות השם, איז דאס אין דעם קו, אין דעם וועג פון גמילות חסדים, וואס דאס איז אונטערשטראכן דורך דעם דערציילונג אין תורה וואס ווערט דערציילט ווען אז ס'וועט געבארן ווערן דער ערשטער אין צבאות השם, און אויכעט אונטערשטראכן אז נאך איידער צבאות השם פרעגן די קשיות ביים סדר איז מען שוין מודיע אז כל דצריך ייתי וייכול. אז כל דכפין ייתי וייכול און כל דצריך ייתי וייתי וייסח, אז נאך איידער מען פרעגט די שאלות און דערנאך דער עסן לאדט מען איין דורך פאר וואס מ'פירט זיך אין אברהם'ס אברהם און שרה'ס וועגן ווי אנגעצייכנט פאר זיי דורך דעם אייבערשטן. לעשות צדקה און אזוי יצוה את בניו ואת ביתו אחריו אזוי וועט ער אויפערציען און איבערגעבן צו אלע זיינע קינדער ביז צום סוף פון אלע דורות אויף צו טון צדקה, און דאס איז במיוחד אונטערשטראכן אין חג פון פסח ווי דערמאנט פריער, וואס דאס גיט אויכעט אן אנווייזונג. בנוגע צו אלע אנטיילנעמער אין צבאות השם ביז צום סוף פון אלע דורות, אז איינע פון די הויפט זאכן זייערע איז לויט די אנווייזונג און די ערציאונג געגעבן דורך אברהם און שרה, דער ענין פון גמילות חסדים. אנהייבנדיג ווי דער אלטער רבי טייטשט אפ אז מען דארף אויכעט פראווען גמילות חסד מיט דער נשמה און מיט דעם גוף, דורך דערויף וואס ער וועט זיך פירן אין א אידישן וועג און לערנען תורה און מקיים זיין מצוות, וואס דאס פארשטארקט און איז גומל חסד מיט זיין נשמה, און אזוי אויכעט אין גמילת חסד, גאר אין איינפאכן זין דורך טון חסד מיט א צווייטן, א יונגעלע מיט א יונגעלע און א מיידעלע מיט א מיידעלע, וואס דאס נעמט זיך אויכעט אריין דעם גרעסטן גמילת חסד וואס ער קען מיט זיי טון, דורך דערויף וואס ער וועט זיי דערציילן וועגן תורה און מצוות, אנהייבנדיג דערציילן זיי וועגן דעם ערשטן אידן וועגן אברהם און די ערשטע אידישע פרוי שרה, וויאזוי זיי האבן זיך אויפגעפירט, און איבערגעגעבן אז אזוי זאל זיך אויפפירן יעדער אידיש קינד אין אלע דורות און אין אלע ערטער, וואס דאס אלץ ווערט אונטערשטראכן און פארבונדן מיט ענין פון פסח פון חג הפסח. און דערצו זאגט מען נאך אז חג הפסח ווי דערמאנט פריער אין זמן חירותינו, אז מ'איז באפרייט, אזוי איז אויכעט ווי דערמאנט ביים פריערדיגן מאל, אז וויבאלד אז מען גייט אריין אין צבאות השם, נעמט אויף זיך דער אנפירער פון אלע צבאות השם, השם אליין, אויף געבן יעדערע און יעדערע וואס געפינט זיך אין צבאות השם, אלץ אלץ אין וואס ער נויטיגט זיך, וואס דורך דערויף באפרייט ער אים פון אלע דאגות, און ער קען זיך אינגאנצן אפגעבן מיט דערפילן זיין שליחות אלס א אנטייל אלס איינער פון צבאות השם דורך פארשפרייטן אידישקייט און ארייננעמען וואס מערער אידישע קינדער, וואס דאס איז ווי געזאגט דער גרעסטער גמילת חסד וואס ער קען זיי טון, אז זיי זאלן ווערן נאך בעסערע אידישע קינדער ווי געווען פריער, אז דורך דערויף וואס זיי ערפילן אלץ וואס איז ארויפגעלייגט געווארן אויף צבאות השם. און כאטש אפילו ס'איז דאך דא צבאות השם אויכעט ערוואקסענע נאך בר מצוה. איז דאך ווי גערעדט פילע מאל, א יעדער אפטיילונג אין צבא אין אן ארמעי האט זיך אירע באזונדערע שליחות'ן, אזוי איז אויכעט ס'איז דא צבאות השם צוזאמענגעשטעלט פון ערוואקסענע, און צבאות השם צוזאמענגעשטעלט פון אידישע קינדער, אינגעלעך און מיידלעך. און דא זעט מען ווי מען פרעגט זיך אז ווען ס'קומט א יום טוב פון א חול המועד, איז דעמאלט דארף מען זיך דאך אפרוען, זאגט מען אבער אז דער וואס געפינט זיך אין צבא אין אן ארמעי, איז ער געדענקט ער אלעמאל וועגן זיין שליחות וואס ער דארף ערפילן, און אדרבה ווען ס'קומט א יום טוב אדער א חול המועד און די עלטערע אין צבאות השם רוען זיך אפ, איז נאך מער דעמאלט די אחריות אויף די קלענערע צבאות השם פון די קינדער אז זיי זאלן זיין זייער זהיר און אפגעהיטן אז חס ושלום דער שונא דער יצר זאל זיך ניט קענען אריינכאפן און אין די אידיש צווישן אידן, און דערפאר דארף מען זיי נאך מער פארשטארקן זייער צוקוקן זיך צו די אייגענע אויפפירונג. און צו די אויפפירונג פון אידן ארום זיי, אז ס'זאל זיין אינגאנצן ווי דער קאמאנדיר אין טשיף און דער אנפירער דער השם אליין האט אנגעזאגט יעדעם פון אונז אין דער תורה, און דערפאר איז מען זעט דאס אויכעט אין אן ארמעי דא בפשטות, אז ווען ס'קומט א צייט ווען א טייל פון דער ארמעי גייט אוועק אפרוען זיך, אט דעמאלט איז די וואס בלייבן אין דער ארמעי באקומען נאך א גרעסערע זכות און א גרעסערע אחריות און מערערע כוחות זיי זאלן קענען דורכפירן זייער שליחות ביתר שאת וביתר עז נאך מערער ווי א גאנץ יאר. וואס דערפאר איז אויכעט ווי געזאגט אז ווי כאטש ס'איז חול המועד און פאר דערויף איז געווען יום טוב, דערנאך גייט דאך אויכעט טעג פון חול המועד און יום טוב, דארף מען וויסן זיין אז אדרבה איצטער אין די טעג ליגט אויף אייך נאך א גרעסערע זכות פון אפהיטן דעם גאנצן אידישן פאלק. דורך דערויף וואס איר טוט אפהיטן זיך און אייער הויז פון אלע עניינים וואס מען טאר ניט טאן פסח וואס זיינען פארבונדן מיט חמץ, און אזוי אויכעט דורך טאן די אלע זאכן וואס מען דארף נאך מער טאן אין פסח, וואס דאס איז די זאכן פון גמילות חסד און צדקה נאך מער ווי א גאנץ יאר, אנהייבנדיק דערפון. וואס מען ציט אריין יעדער אידיש קינד צו וועלכן מען קען צוקומען, ער זאל לערנען נאך מער תורה און מקיים זיין נאך מער מצוות און טון די אלע זאכן אין אן אופן פון חירות, מען ערקלערט אים אז ער איז א טייל פון דעם אייבערשטנ'ס ארמעי און דערפאר מאכט אים דער אייבערשטער פריי פון אלע דאגות. כדי ער זאל קענען זיין ווי א אידיש קינד דארף זיין, דורכפירן דעם אייבערשטנ'ס שליחות, פארשפרייטן אידישקייט וואו נאר ער קען דערגרייכן, און טון דאס אין אן אופן ווי פסח מאנט, אז זאל זיין מועדים בשמחה מיט א פרייליכקייט, און טון דאס אין אן אופן אז דאס זאל דערהערט ווערן אומעטום. ווי ס'איז געווען ביי א צייט ווען מ'איז ארויס פון מצרים, האט די גאנצע וועלט דערוואוסט זיך דערפון, ווי מ'זאגט אין דער שירה פון זיבעטן טאג פסח, אז ס'איז דערוואוסט געווארן איבער דער גאנצער וועלט אז צבאות השם זענען ארויס פון מצרים, אזוי אויכעט איז דאס אן אנווייזונג פאר יעדערן פון אייך. און אויכעט פאר יעדער אידן, און דאס וועט נאך מער צוהיילן, אז כימי צאתך מארץ מצרים אראנו נפלאות, אז פון דעם זמן חירותנו פון דעם פסח וועט מען אנקומען צו גלייך אין נאו. אין די גאולה האמיתית והשלימה, אז משיח וועט קומען און ארויסנעמען יעדערן פון אייך און יעדערן פון אונז און דעם גאנצן אידישן פאלק, און וועט אים ברענגען בארצינו הקדושה אין אונזער הייליגער לאנד, און וועט ברענגען דעם גאנצן פאלק בנערינו ובזקנינו ובבנינו ובבנותינו, וועט קיין איין און איינציגער איד וועט נישט בלייבן אין גלות, אלע וועלן זיין בשלימות הארץ, און מ'וועט דארטן געפינען שלימות הארץ, די גאנצע ארץ ישראל וועט זיין אינגאנצן גאנץ און רואיג און בשלום און אין אן אופן פון חירות. וואס דאס אלץ ווערט אויפגעטון דורך דערויף וואס מען האלט זיך, יעדערער פון אייך און יעדערער פון אונז און דער גאנצער אידישער פאלק, בשלימות התורה, אז מען לערנט תורה און מ'איז מקיים מצוות מיט דער אמת'ער ברייטקייט פון אלע בלבולים, פון אלע שטערונגען פון דעם שונא פון דעם יצר, ווארום מען האט זיך צו אים אינגאנצן ניט צוגעהערט. און בשעת ס'איז געווען דער ביעור חמץ, ווי מ'זאגט דעמאלט אין יהי רצון, ווערט תיכף פארברענט דער יצר, און מ'גייט גאנצערהייט בגוף ובנפש מקבל זיין פני משיח צדקינו נאו. Uh, the Rebbe began by telling us that where we are now gathered together on the Yom Tov of Pesach, which is the Zman Cherusenu. And this is the holiday when the first member of Tzivos Hashem, the first little child, was born. And this was the Yitzchak Avinu, as our Chazal tell us, that Yitzchak Avinu was born on Pesach. At that time, when Avraham Avinu was an old man, he was the first Jew, and he was blessed with the first child, who became the member of Tzivos Hashem. So this happened on the 15th day of Nisan, which is the first day of Pesach. So the Rebbe says that this should be mentioned by each child, that when the first day of Pesach comes and all the days thereafter, we should also look to that first child to remind ourselves, how was this Yitzchak Avinu brought up and by whom? He was brought up by the patriarch Avraham and his wife Sarah, and they were the ones who educated him according to the Dikta, the way the Torah tells us in Parashas Vayera, and that is when they were told that he, he, they will be blessed with a child. And the first child uh, will be, their, their child will be the first child that will be born on Pesach. So then, what did they do? They, what did they get busy with? They became busy with the mitzvah of Gemilas Chasodim, of showing kindness to others. How did they do this? By Achnosas Orchim, by bringing in the wayfarers, by inviting guests into the house, which is, of course, one of the main inyanim of the Gemilas Chasodim, of showing kindness to others. Says the Rebbe, that this shows us that in, in every army, as we know, that from time to time there are special uh, commands that they get, special missions, and special things that they have to do. And this is the, the time that the, the first that we have to consider. The first mission of Tzivos Hashem, what is our mission, what do we have to do? The first thing is to show an act of kindness, an act of mercy, and to show, and this is underlined in Torah. This we understand uh, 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 from the Haggadah which we recite by the night of Pesach, on the first night, says the Rebbe, before we even ask the conscience, and before we even sit down to eat, what we do is, is we invite the outside people. We say that Kol whoever is hungry, let him come and eat. And Kol whoever has to make the Korban Pesach, let him come and join us. So before we even ask any questions, before we do anything else, just like Avraham and Sarah, who had their way, which was shown to them by Hashem Yisrael, by Almighty God, when the Ribbono Shel Olam told them, Naaseh Tzedakah, that they should do acts, acts of charity. And it says, L'man Asher Yitzad es Bonav es Beis Achav, that in Avraham Avinu and Sarah had to carry this message to the children and the grandchildren and all the children until the end of all generations, that they should do tzedakah. So says the Rebbe that in the night of Pesach we are we, we look at Avraham and Sarah and see what they did. And this is a great indication, and this is of course a command to everyone that is involved in Tzivos Hashem until the end of all time and all generations. That we carry this command that comes to us through Rabbanim Tzolek, that we should do the acts of charity, the acts of kindness. The Alter Rebbe tells us that what is the act of charity that we could perform? The acts of charity are twofold. One of them is first with the neshama, and the other which is, which is the soul of man, and the other is with the with the guf, with the body of the person. And says the Rebbe that we have to conduct ourselves the way a Jew has to conduct himself, according to Torah and fulfillment of mitzvahs, that when he does a gemilas chesed, and when he does the Torah, learns Torah and fulfills mitzvahs, and this is the way that he does a chesed, he is doing an act of kindness with the neshama. And so says the Rebbe, this is the matter of when you have to show your act of gemilas chesed, your act of kindness to a second one. That every boy should try to see to bring another boys and other boys into Tzivos Hashem. And the girls should take in the girls into Tzivos Hashem. And this takes in the biggest of all the Gemilas Chesed. You tell them that what the Torah mitzvah. You have to tell them about the first Jew of one of you. You have to tell them about the first Jew, our mother Sarah, and how they conducted themselves. And so all the children in all places, in all generations, when the Yom of Pesach comes around, Pesach, which is a holiday of freedom, a holiday in which we celebrate our freedom from all bondage. As we said before, that when we enter into Tzivos Hashem, the Ribbono Shel Olam takes himself or sees to it that each and every one of us to give him what he needs so that he becomes free, free from worry, and gives him plenty of time to be able to fulfill his, his uh, mission, his purpose on, on life as a member of Tzivos Hashem. What is the work of a member of Tzivos Hashem? To spread Yiddishkeit to other children. This is the greatest act of Gemilas Chesed that we could do. And on Pesach we can do it even better than we ever did it before, because now we became free and now we have the opportunity to be able to fulfill all these things. Says the Rebbe, although there is also another Tzivos Hashem, there is the Tzivos Hashem, the army of Hashem Yisrael, which is for, for people after Bar Mitzvah, but each one, says the Rebbe, in the, in the army has their mission. So is the army of adults and children. The children have their job, the adults have their job. So says the Rebbe that we take a look when Yom comes around and Chol HaMoed comes around, we, it's a time when people usually like to rest up. So we tell them, listen, you have to understand and know that you are in the army. And you have to remember that when a fellow is in the army, if he's a soldier, he has at all times, he has a shlichus, he has a certain command, a mission which he has to fulfill. So when Yom Tov comes around, or when Chol HaMoed comes around, and the parents want to rest a little bit, then the responsibility becomes yet bigger on the small Tzivos Hashem. That you have to be careful. They have to be careful that they shouldn't let the Yetzer, the Yetzer Hara, the evil inclination, come in amongst the Jews. And therefore, how do you do this? When you strengthen your own personal conduct and the conduct of all those around us, that they should uh, see to it to fulfill that which the commander-in-chief of the Ribbono Shel Olam told us in his Torah, that we should know that we are on the we're in the army, and we know that there's a certain time when a certain part of the army is given the opportunity to rest, and the others have to come in on guard. So they take in a bigger responsibility than before, and they're given the strength to be able to carry out their responsibilities more than any other time throughout the year. It says that this is what's given to us on Yom Tov and on Chol HaMoed, that we should know that in these days, we have yet a bigger opportunity than we had up to now to watch out for the Jewish nation by first of all watching ourselves and conducting ourselves properly. And to see to it to watch over our house, that over there everything should be proper. And also the first thing is with those things that you're not allowed to do with chametz. And also those things that you have to do on Pesach and the acts of Gemilas Chasodim and Tzedakah and charity. Now more than any other part of the, uh, any other time of the year. How do we do this? By attracting more Jewish children to Torah and mitzvahs. And we should explain to these kids. We should explain to the children that this is in a, a way of freedom. That this is, we are part of God's army. Therefore, because we are part of God's army, God's army, God frees us from all worry. And we should be able to carry on our work in spreading Yiddishkeit in the kind of a situation, as it says, Me'adim L'Simcha, that the, the holidays are for rejoicing, as is the Yom Tov of Pesach. And this is heard all over, that just like when the Jews left Egypt, they know that the message went out to the entire world. The whole world knew that the Jews got out of Egypt. How did they know, as we sing in the Shira, that the Tzivos Hashem left Mitzrayim? Says the Rebbe, this is a hora, this is an indication, this is a sort of command to each of you and to each of us and to all Jews throughout the world, that we should speed up the days just like in the days that when we left Egypt, when we went out of Mitzrayim, so says the days of our freedom on the Yom Tov of Pesach. So says the Rebbe, now we will have to bring about the true redemption, the complete redemption, through Mashiach Tzidkenu. And as the Rebbe tells us, that Mashiach Tzidkenu will take each and every one of you, and all of Klal Yisrael to Eretz Yisrael. He's going to bring all the Jews in our Hainu, with our young and with our old, with our sons and with our daughters. Nobody's to remain in the Golah, because there's going to be Shleimus Ha'am. Klal Yisrael will be complete. Where are we going to Eretz Yisrael, which will be Shleimus Ha'oretz, where there's going to be menucha, there's going to be rest and peace and security and freedom. And how is all this going to be accomplished? Says the Rebbe, through you, kinderlach, you boys and girls who are here today, and all of us in Klal Yisrael. And this is going to, how will this come about? Through Shleimus HaTorah, to the fact that we will study Torah and learn Torah with our heart and soul, without having a God forbid anything should deter us or anything that should mix us up or bother us. That will make us free from the Yetzer, and will show the Yetzer how we listen to him by the burning of the Chametz. And in the Avos we said, when we burn the Chametz, we burn up the Yetzer Hara too. We burn up the evil inclination also. And says the Rebbe, then we will go out of Golah with our bodies and with our neshamas to redeem a Kabul Pnei Mashiach Tzidkenu now. גלייך אויף מארגן נאך דערויף ווי ס'איז געבארן געווארן יצחק אבינו, דער ערשטער דער ערשטער פון צבאות ערשטער אידישער קינד פון צבאות השם, וואס דאס איז געווען פופצן טעג אין ניסן, איז אויף מארגן דעם צווייטן טאג פסח, זעכצן טעג אין ניסן, הייבט זיך אן די מצוה פון ספירת העומר, פון ציילן די טעג פון ספירה ביז מען קומט צו זמן מתן תורתינו צו יום טוב שבועות. אזוי איז געקומען אט א די מצוה, דערציילט מען אונז אז אידן גלייך ארויסגייענדיג פון מצרים, וואס דאס איז דאך געווען פופצן טעג אין ניסן, דעם ערשטן טאג פסח, וויסנדיג וואס משה רבינו האט זיי אנגעזאגט אז ער האט געהערט פון דעם אייבערשטן אז זיי וועלן גיין גיין מקבל זיין די תורה, האבן זיי גלייך אויף מארגן פון דעם זעכצנטן טאג אין ניסן אנגעהויבן ציילן וויפיל טעג ס'איז שוין אוועקגעגאנגען פון זייער ארויסגייענדיג פון מצרים, און איז געווארן נענטער מיט א טאג און דערנאך מיט צוויי טעג און אזוי פון טאג צו טאג, צו דעם זמן, צו דער צייט ווען מ'וועט באקומען די תורה פון דעם אייבערשטן. און דערנאך האט דער אייבערשטער זעענדיג ווי אזוי אידן האבן דעם רצון דעם חשק און קוילן וואקסן מיט גרויס שטארק מיט א שטארקן רצון אויף מקבל זיין די תורה וואס פריער האט ער דאס איינגעשטעלט די מצוה פון ספירה אויף יעדער יאר פון יאר אין יאר, און דא איז אויכעט גלייך די אנווייזונג אז מען דארף באווייזן דורך דערויף וואס יעדער טאג איז טייער, אויף וויפיל מ'איז געווארן נענטער צו ווערן נאך מערער אז פארבונדן מיט תורה ביז מ'וועט איר קענען מקבל זיין אינגאנצן דורך דערויף וואס מען מאכט א ברכה, מען בענטשט דעם אייבערשטן אשר קדשנו במצוותיו וציוונו, וואס ער האט געמאכט יעדערן פון אונז און יעדערן פון אייך און דעם גאנצן אידישן פאלק א גוי קדוש, ווי דורך דערויף וואס ער האט אנגעזאגט. אז מען זאל מקיים זיין מצוות, אויכעט די מצוה פון ספירת העומר, דורך דורך וואס באווייזט מען אז מ'האט געוואוסט און מען ווארט מיט גרויס תשוקה ווען וועט שוין קומען זמן מתן תורתינו, איז דאך זעלבסטפארשטענדליך אז ס'איז ניט גענוג אז מען זאגט מער ניט די ברכה און מען ציילט היום יום 16 טאג אין ניסן יום אחד לעומר, און אזוי אויכעט אין שפעטערדיגע טעג, נאר דער אייבישטער ווארט אז אויב ס'איז אן אמת אז ער האט געלוסט אזוי צו מקבל זיין די גאנצע תורה, איז דאך פארשטאנדיג אז ער דארף גלייך נוצן זיינע פרייע צייט אויף לערנען תורה וואס ער האט שוין באקומען און האט מ'האט מיט אים שוין געלערנט וועגן דעם, און זיך נישט באגנוגענען וואס ער חזר'ט איבער די פריערדיגע, נאר אויך זען אויף א פשוט אז ער זאל צוקומען אלץ מערער און מערער אין וויסן תורה, און וויסן תורה אין א וועג וואס מביא לידי מעשה. אז דאס ברענגט אים אז ער פירט זיך אויף ווי א אידיש קינד, וואס ווי ער האט ערשט געזאגט כי תורה ציוה לנו משה, איז דאס מורשה נהילת יעקב, איז דאס געווארן א ירושה ביי יעדער אידיש קינד, סיי א אינגעל און סיי א מיידעלע, גלייך ווי ער ווערט געבארן. נאך איידער ער ווערט בר מצוה און בת מצוה, און דורך דערויף וואס דורך וואס באווייזט ער דאס, אז מען זעט אז בשעת ער לערנט תורה לערנט ער דאס מיט א התלהבות און מיט א לעבעדיגקייט, און ער זעט אז מער נאך מער צוגעבן אין זיין לערנען תורה און מקיים זיין אירע מצוות. און ווי תיכף ווי מ'האט ערשט געזאגט אז ואהבת לרעך כמוך איז עס א כלל גדול בתורה, אינגעלעך אויף אינגעלעך און מיידעלעך אויף מיידעלעך, אז זיי זאלן אויכעט זיך אריינטראכטן וואס די מצוה פון ספירה דערמאנט יעדערן פון אונז און יעדערן פון אייך און דעם גאנצן אידישן פאלק. און טון דאס אזוי און זען אז זיי זאלן אויכעט אזוי טון, און טון דאס מיט שמחה בשמחה ובטוב לבב, מיט א פרייליכקייט און מיט א גוטהארציגקייט, און אויכעט אין אן אופן אז זיי זאלן אויכעט משפיע זיין, איינווירקן אויף זייערע חברים און חבר'טעס, אז זיי זאלן זיך אויכעט צו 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 פאראייניגן זיך מיט מיט די וואס זענען מוסיף גיבן נאך מער צו אין לימוד התורה, און אזוי פון טאג צו טאג, אז מען דערמאנט זיך אז ס'קומט צו נאך א טאג פון ספירה, און דער אייבערשטער האט אים נאכאמאל דערמאנט דורך דער מצוה אז יעדער איד האט ליב תורה און וויל האבן די תורה אינגאנצן. ווי מען האט דאס געגעבן בזמן מתן תורתינו שבועות צייט, אז זיי זאלן אויכעט זיין פאסיג אויף דאס אויפנעמען, דורך צוגעבן אין לערנען תורה און מקיים זיין מצוות, ובשמחה ובטוב לבב. May I ask those, the children, please, if the kids are crying, why do you have to hold them in to keep everybody, disturb everybody else in the audience? The Rebbe went on to explain that immediately after the day that Yitzchak was born, who was the first soldier in Tzivos Hashem, the first Jew, this was on the 15th day of this when he was born. Now on the 16th day, which follows immediately after the 15th day, you have another mitzvah, that is the mitzvah, the counting of the Omer, which is the counting of the days until we come to the זמן of מתן תורתנו, to the time of when we receive the Torah at Mount Sinai, which is the Yom Tov of Shavuot. The Rebbe says, how did this mitzvah come about? That immediately after we left Mitzrayim, which was on the 15th day of Nisan, they knew already, because Moshe had told them, Moshe Rabbeinu had told them, that he has heard that the רבונו של עולם is going to be given the Torah to the Jews at Mount Sinai. So immediately after tomorrow, which was the day after the 15th day, They started to count. How many days are we away from Mitzrayim? How many days are we closer to receive the Torah? And God sees the tremendous interest and the tremendous will on the part of the Jews to receive the Torah because they were counting each day. This became already a mitzvah for each year. Says the Rebbe, this gives us a thought, this gives us another indication to show us each day how precious each day is. And as we become closer, to become one and closer with Torah, with the complete Torah which we are to receive at Mount Sinai, over which we recite the Bracha Asher Kedeshonu B'mitzvosav. He has sanctified us with His mitzvahs, and He has commanded us on the giving of the Torah. So says the Rebbe that each one of you and each one of us in Klal Yisrael has taken upon themselves to, as a holy people for the fulfillment of the mitzvahs, including the mitzvah of Omer, that show that we are waiting with a tremendous impatience for the time when the Torah will be given to us. Not enough was the promise by the fact that we say, Hayom is one day to the end, and so on further till we count. But God waits to see if we really want the full Torah. And how do we do this? When we show that we need to use the free time to learn more Torah, which we received up to now. Not enough to review what we learned from before, but to add more and more the study of Torah. And it's the study of Torah, which is not only the study of Torah, but also the fulfillment of that which the Torah tells us. It says the Rebbe that this helps each and every one of us to conduct themselves properly, like we have just recited a few moments ago. Like every Jewish child is supposed to conduct themselves. We said, Torah Tziva Lonu Moshe, the Torah which has been commanded to us by Moshe Me'Rosha. This has been an inheritance. This has been come down to us, Kehilat Yaakov, to all the children of Israel, to every single child, to every single boy and girl, from the moment he is born and before Bar Bat Mitzvah. So we show the way we learn Torah. We have a tremendous amount of leviticite, of liveliness, and with a tremendous amount of love for Torah. And we add to the learning of Torah. Not only that, but also we fulfill the Ahavta L'Reach Al Kamocha, that we show our love to our fellow man, which is, as we said before, a few moments ago, that klal gadol b'Torah, this is a big klal in the Torah, that a boy should try to bring in more boys, the girls should try to attract girls, that they should think about the mitzvah of Sefirah. And this should remind each and every one of us in Klal Yisrael what we have to do, and what we have to do has to be with joy and with a happy heart, in such a way that we should also be able to impress upon our friends, both boys and girls, and they should unite together with all those. Shh, girls, girls, you're very noisy today. To add in the limit of Torah, in the study of Torah each day, and to remind us that as another day of Sefirah goes by, God sees that each Jew loves the Torah and awaits the coming of the Torah very eagerly, that he should be able to accept the Torah with joy and with gladness of heart. Shh. וואס געהערן צו די זעלבע צבאות השם, האבן זיי דאך אבער א זאך וואס פאראיינציגט זיי און מאכט זיי פאר איין זאך, פונקט ווי אן ארמיי האט א קאמאנדיר אין טשיף, איינער וואס ער איז דער הויפט און פאראיינציגט זיי אלעמען און אלע פאלגן אים, און אויך איז דער האבן א אנגעוויזן וויאזוי מען דארף זיך אויפפירן אין טאג טעגליכן לעבן אלס אן אנטיילנעמער אין דעם זעלבן צבא, אפילו ווען מען געפינט זיך אין אן אנדער אפטיילונג אדער מען איז געשיקט געווארן אין אן אנדער לאנד, אין אן אנדער ארט, איז אבער די זעלבע אנווייזונגען וואס זענען געגעבן געווארן יעדער פון זיי. דאס וואס זיי אלע פאלגן אויס די אנווייזונגען פון דעם זעלבן איין און איינציגן אנפירער פון דעם גאנצן צבא, מאכט זיי פאר איין זאך, ביז וואנעט אז זיי גייען האבן דעם זעלבן ציל און די זעלבע תכלית און דעם זעלבן דערגרייכונגען, וואס די הויפט דערגרייכונג איז דאך אז דער טשיף, דער קאמאנדיר אין טשיף, גיט זיי ארויס א סימן אז זיי זיינען געווארן א טייל פון זיין ארמעי, און ס'איז דער זעלבער סימן פאר אלעמען, וואס דאס איז אויכעט אין דעם ביישפיל דורך דערויף וואס ער זאגט אז יעדער איד איז פארשריבן און האט אן אות אין דעם אייבערשטנ'ס ספר תורה, וואס בשעת די ספר תורה האט אלע אותיות צוזאמען, אט דעמאלט ווערט דאס אן איין און איינציגע ספר תורה. וואס דאס איז דאך אויכעט וואס מען זאגט אונז אין תורה שבעל פה, אז יעדער איד האט אן אות אין ספר תורה, און דורך דערויף ווערן זיי אנגערופן אז דאס אן איין און איינציגע פאלק, עם אחד גוי אחד, אז דאס אן איין און איינציגע פאלק דורך דורך די פאראיינציגונג אין דער זעלבער און אן איין און איינציגע ספר תורה. און דאס איז אויכעט דער דער ענין וואס מ'האט פארגעשלאגן אז יעדערער פון אייך זאל אין צוגאב דאס וואס ער לערנט תורה און מקיים זיין מצוות, וועט זיין א ספעציעלע ספר תורה וואס זי איז געשריבן געווארן פון אנהויב סוף כדי פאראיינציגן אלע אידישע קינדער וואס ווילן זיך אין פאראיינציגן אין דעם דורך לערנען תורה און מקיים זיין מצוות, זאל דאס אויך אויסגעדריקט ווערן דורך דערויף וואס זיי, יעדער פון זיי האט אן אות אין דער זעלבער תורה, און ער באווייזט אז ער וויל דאס דורך דערויף וואס אין צוגאב וואס ער פארבעט אז מען זאל אזוי טון, באצאלט ער אויכעט, כדי דאס זאל זיין ביי אים א פארדינטע זאך, נישט סתם א מתנה, און טוט דאס בשמחה ובטוב לבב. און וויבאלד אז מ'האט דאך פריער געזאגט ואהבת לרעך כמוך, איז דאס א כלל גדול בתורה, אין דער זעלבער תורה, איז דאך זיכער אז אויב מען ווייסט, יעדער פון אייך ווייסט וועגן א אידיש קינד וואס ווייסט נאך נישט וועגן דער טייערקייט פון תורה און דער טייערקייט און הייליגקייט פון מקיים זיין מצוות, און וועגן דער זאך פון אריינגעשריבן ווערן האבן אן אות אין דער ספר תורה, וועט ער אים אויך דערציילן דערפון, און דערציילן דאס מיט א ווארימקייט און מיט א לעבעדיגקייט און מיט א מיט א קינד מיט תמימות אבער מיט התלהבות, וועט עס דעמאלט זיין דברים היוצאים מן הלב נכנסים אל הלב ופורח תרומתם, אז רייד וואס מען רעדט הארציג און מען זעט אז מען באווייזט אליין א ביישפיל, קומען זיי אריין אין דעם הארץ פון א צווייטן איד און זיי טוען אויף אז אויך ער זאל ווערן נאך מער אין צבאות השם דורך לערנען תורה ומקיים זיין מצוות. דאס האט אויך פארבונד דאס איז אויך פארבונדן ווי געזאגט פריער מיט תורה, אז די תורה איז אן אנווייזונג פאר יעדעם און יעדער, ובמיוחד די תורה וואס מען האט געלערנט, וואס מען לערנט אדער מען לערנט אדער ביידע זאכן אינעם זעלבן טאג, וואס אזוי איז אויכעט די קריאת התורה וואס מען האט געלערנט היינט, און מען האט דאס געלערנט בציבור פאר אלעמען אינאיינעם. און געמאכט א ברכה פאר דערויף און א ברכה נאך דערויף, אשר בחר בנו מכל העמים, אז דער אייבערשטער האט אונז אויסגעקליבן, ונתן לנו את תורתו, און האט אונז אפגעגעבן די תורה, אז דערנאך ווערט דאס ביי אים אן אנווייזונג אויפן גאנצן טאג. פארענדיג נישט דעם ענין פון דעם היינטיגן קריאת התורה וואס איז דורך אויס אין דעם און די פריערדיגע טעג און די אנדערע טעג דערמיט אז נאך דערויף ווי מען דערציילט וועגן פסח און מען פארענדיגט ווען אין אלע ענינים פון פסח אויכעט אז מען דארף זיך זיין אויסגעהיט ספעציעל פון חמץ, זאגט מען דערנאך אז ראשית ביכורים עד מתי דום יתבית הוי' אלקיך, דאס איז געווען די מצוה דפשטות ווען דער בית המקדש איז געווען, האט דעמאלט א איד אויסגעקליבן פון זיין פעלד און פון זיין גארטן, פון זיין אדמתו, האט ער אויסגעקליבן די שענסטע און בעסטע פירות, און אין די שענסטע און בעסטע יונגע ביכורים האט ער אויכעט אויסגעקליבן די שענסטע און בעסטע פון די שענסטע און בעסטע, און האט עס געבראכט בית הוי' אלקיך, האט עס געבראכט אין בית המקדש, אפגעגעבן דארט דעם כהן דורך אים, אפגעגעבן דאס צו דעם אייבערשטן, וואס דאס דערמאנט אז בשעת מ'איז פארבונדן מיט א בית מקדש רוחני, דארף אויך זיין די אויפפירונג פון יעדער איד, אנהייבנדיג פון קליינע קינדער, אינגעלעך און מיידלעך, אז ראשית ביכורי עד מתי, אז גלייך פון ווען בשעת מ'שטייט אויף פון שלאף, און דעמאלט איז מען דאך פריש אויסגעשלאפן, און דער ערשטער געדאנק און דער שטארקסטער געדאנק איז, איז פדה בית הוי' אלקיך, אז ער הייבט אן זיין טאג מיט זאגנדיג מודה אני לפניך מלך חי וקיים שהחזרת בי נשמתי בחמלה רבה אמונתך, און ער ווי דערנאך פירט זיך דער דער גאנצער טאג. לויט אט דער התחלה לויט די ראשית ביכורים אז א גאנצן טאג געפינט ער זיך און איז מודה און דאנקט דעם אייבערשטן וואס ער האט אים געגעבן אלע גוטע זאכן אנהייבנדיג וואס ער האט אים געגעבן נתן לנו את תורתו און האט אים אפגעגעבן אין אן אופן אז עס ווערט מורשה דאס ווערט זיין ירושה און ער לערנט דאס און ער פרייט און פרייט זיך דערמיט און באווייזט דאס דורך מקיים זיין קיום מצוות, אנהייבנדיג פון די מצוות פארבונדן מיט פסח, וואס אין אלגעמיין איז דאס ווי געזאגט אין היינטיגע טעג פון די היינטיגע קריאת התורה, אז מען דארף זיין אויסגעהיטן פון חמץ, פון א זאך וואס איז פארבונדן מיט אויפבלאזן זיך, איז די זאך פון חמץ איז, און דאס איז דאך די זאך פון דעם יצר, ווי אזוי האט ער די חוצפה אז קומען צו גיין צו א אידיש קינד און אפהאלטן אים און שטערן אים צו לערנען תורה און מקיים זיין מצוות, מיט דורך דערויף וואס ער בלאזט זיך אויף און שטייט מיט א גאווה און מיט א חוצפה אנטקעגן דעם יצר טוב, אנטקעגן דעם אייבערשטנ'ס אנזאג, און וויל בלויז מבלבל זיין שטערן א אידיש קינד אדער אן ערוואקסענער פון לימוד התורה וקיום מצוותיה. אבער דאס לערנט אונז די קריאת התורה אז די פון היינטיגן טאג וואס איז אויסגעטיילט פאר היינטיגן טאג אז בשעת ס'קומט פסח דארף מען האבן א ספעציעלע אפגעהיטנקייט פון די אלע עניינים פארבונדן מיט חמץ, וואס דאס אויכעט דער נאמען פון דעם יצר, און דאס ברענגט אז מען טוט מיט דער גאנצער שטארקייט און לעבעדיגקייט, ווי ער זאגט גלייך נאכדערום אז מען ברענגט ראשית ביכורי אדמתך, ברענגט מען דאס און מען גיט דאס אפ צו דעם אייבערשטן, דורך דעם וואס מען גיט בפשטות געלט אויף צדקה, און מען גיט אפ די ווי פריער דערמאנט פון די אנהייב פון זיין טאג אין אידישקייט, צו זאגן מודה אני און דערנאך די ברכות און תפילות, וואס אזוי אויכעט וועט מען אויכעט זיכער איצטערט האבן די צוגאב. וואס מ'האט געדאווענט אלע צוזאמען וואס דאס איז תפילה געדאווענט אלע צוזאמען מנחה, אין צוגאב דערצו וואס מ'האט אויך געלערנט תורה אין די י"ב. פסוקים ומאמרי חזל וועט מער געבן דער ענין פון צדקה, און דעמאלט איז זיכער מען זעט אליין אז בשעת מען האט א טיש אדער אן ענליכע זאך וואו מען וויל אז דאס זאל זיין אין אן אופן פון עומד וקיים דאס זאל שטיין און זיך האלטן, בשעת ער שטייט ביי צוויי פיסלעך אט א דעמאלט האלט ער זיך נישט, בשעת ער האט אבער דריי פיס אט א דעמאלט איז ער קיים איז ער עומד און איז קיים. אט אזוי איז אויכעט בשעת מען האט די אלע שלשה דברים, תורה און תפילה און גמילות חסדים, ובפרט נאך אלע צוזאמען און אין א בית הכנסת און א בית המדרש און א מקום קדוש, דארט איז די שטארקייט אז דאס איז קיים און דאס ווירקט דערנאך אויף אלע טעג פון פסח און אויף אלע טעג פון דעם גאנצן יאר, אז פסח זאל זיין זמן חירותנו, אזוי ווי דעם לעצטן טאג פון פסח זאגט מען דאך אז ס'איז געקומען משיח צדקינו, ויצא חוצב את גזע ישי ונצר משרשיו יפרח, און ער וועט צוזאמענקלייבן יעדער איד אלע אידן פון אומעטום און וועט זיי ברענגען להר הקודש אין ירושלים, אזוי וועט אויכעט זיין דורך דערויף וואס איר וועט טון די אלע עניינים און נאך מוסיף זיין אין זיי, וועט עס נאך מער צוהייבן אז דער חוצב מגזע ישי משיח צדקינו וועט נאך צוהייבן זיין קומען און וועט ארויסנעמען יעדערן פון אונז און אונז אלעמען צוזאמען מיטן גאנצן אידישן פאלק און וועט אונז ברענגען לארצינו הקדושה, ארץ אשר תמיד עיני השם אלוקיך בה, מראשית השנה ועד אחרית שנה, וועט אונז ברענגען בשמחה ובשמחת עולם, און וועט אונז ברענגען אין אן אופן פון אראנו נפלאים. אז מיר זען וואונדערס און ניסים און נפלאות וואס דער אייבערשטער איז באווייזט מיט יעדערן פון אונז און אלעמען פון אונז, און בקרוב ממש נאו, בגאולה האמיתית והשלימה על ידי משיח צדקינו. אמן. Let us says that we also understand that in Tzivos Hashem, all those who are part of Tzivos Hashem, which is spread throughout the world. May I have a little attention on the girls' side there? How about it, ladies? Can you just quiet the children there? Says the Rebbe that we understand that the Tzivos Hashem which are spread throughout the world with boys and girls all belong to the same army, the same Tzivos Hashem. So says the Rebbe that we have a certain thing that binds us together, a common denominator that unites everybody in the army. Just like under the commander-in-chief, unites everyone who listens to him and shows them how to conduct themselves in their daily their work as soldiers in the army. Although they may be in different departments, but nevertheless, or in different lands, or in different places. But when the command goes out from the commander-in-chief and they listen to him, they, this is the way they all become united into one group and make them into one big army. Or they all have the same goal, they have, they strive for the same purpose, which is given to them by the commander. And they become part, and this is the way you become part of the Tzivos Hashem. Says the Rebbe that each Jew, as is written, has a letter in the Sefer Torah. When the Sefer Torah has all the letters together, then it becomes a complete Sefer Torah. And says the Rebbe that Torah Sheba'al Peh, we know it says that every Jew has a letter in the Sefer Torah. For we are one people, are one nation, which unites us all, and through the Sefer Torah, the Rebbe says that this was the suggestion that he gave, that each and every one, everyone here, in addition to learning Torah and fulfilling this, there's going to be written, as you know, a special Sefer Torah from the beginning to the end, which will include each and every one of you. And each one should have a letter in the Sefer Torah. And we show that we want it. How do we show that we want it? By paying for that letter. You know, it's only $1 for a letter. That this is not something that we were given for nothing, but we want it to be part of us. And since we pay for it, we show that it means so much to us. And we do this with a great deal of joy and gladness of the heart. Says the Rebbe not only ourselves, but we also have to see to it that we should get our friends also to write letters in the Sefer Torah. But we just said, V'ahavta l'racha kamocha klal gol b'Torah. This is in the same Torah in which we are included. Says the Rebbe, if one of you knows of a child who doesn't yet know of Torah mitzvahs, but nevertheless he should see about the letters in the Torah. He should tell it to them, and tell it to them with excitement, and tell it to them with sincerity of heart and with warmth. Says the Rebbe, we know that words that come from the heart enter into the heart and accomplish what they have to. And then they will reach into the hearts of the other children. They will too become part of Tzivos Hashem. They too will become part of the army of Hashem Yisrael. They too will become tied in together with the Torah. And says the Rebbe, this is an instruction to each and every one of us, especially from that the mitzvah which we read and we learned on the same day. The says the Rebbe this morning when we read in the mitzvah which was read in the presence of many people with a bracha before and after. And we said that Shalom Mikol Ha'amim, that the Almighty God has chosen us from all the nations of the world. And gave us His Torah. This became an indication to us for the rest of the day that although at the end we know that it's a little different from the other days, but the end of the year nevertheless tells us how we should conduct ourselves for the entire day. After telling us about the dinim of Pesach, after telling us how we have to be careful for that there shouldn't be any chametz, we should get a mouth of chametz. We are told at the end of the reading, Eshes Mikudei Atmoska, the first of the ripened fruit of your field, Holy Beis Hashem Elokecha. You should bring to the house of Almighty God your Lord. And says the Rebbe that this was for the time when the Beis HaMikdash was, and that's the time when the Jew went into his garden, into his field, and picked. Oh. And picked the fruit and picked the most beautiful fruit that he had in his field. And what did he do with it? He brought it to Beis Hashem Elokecha. He brought it to the house of the Rebbeinu to the Beis HaMikdash, where he turned it over to the Kohen, and the Kohen accepted it on behalf of Hashem Yisrael. So says the Rebbe that this reminds each and every one of us that we should be bound up in the Beis HaMikdash of Buchti. For each one of us, each Jew, is a Beis HaMikdash in himself. Each child, both boy and girl, that we should see to it that nations we could that we should conduct ourselves, that the beginning, the best of our fruits, the first of our fruits of every day, like the Rebbe says when we awake in the morning, the first thought that comes to our mind, we should bring to the house of the Rebbeinu Shalom. How is this? We say, we thank Almighty God for giving us back our neshama. Then the entire day goes according to the start of the day. Just as the beginning, the first thought was given to Hashem Yisrael, the rest of the day is the same way, and we thank God for giving us all this good, but not for giving us His Torah, which became my which became our own, it became an inheritance of ours. And we show that we are happy with it by the fact that we are the kinds of mitzvahs. And this is the part which we begin on the Yom of observing it on the Yom of Pesach. First of all, watching out for the chametz, and here the Rebbe gave us a very beautiful interpretation to chametz. Chametz is something which is blown up, which is the Yetzer Hara. The Yetzer Hara always blows everything up in a big way. It says the Rebbe, how does the Yetzer Hara have a chutzpah? How does the Yetzer Hara have a chutzpah to try to stop a Jewish child from learning Torah and mitzvahs? How does he come and blow up his gaiva, his ego, his nerve, to be able to do, to come and try to stop it? So it says that to go Chalila against the Yetzer and the words of Baal Shem Tov, by trying to beat up the kid, and by trying to see to it Chalila not only a child, but also a grown-up, that he should Chalila also be mixed up and not fulfill the Torah mitzvahs properly. It says the Rebbe when we read the reading this morning in the Torah, which tells us about the special importance of being careful about watching out for the chametz of the which is the Yetzer Hara. And this gives. convinced us that we should have the strength to fight back by making Kitumei Atmoscha, by giving the first right and fruit, the best that we possess, to Almighty God. The money that we got, we should give first to tzedakah. The thoughts that we got, we should give to Yiddishkeit. And we got it and say brachos, and so on, and so on. So says the Rebbe now also to today, in addition to the mincha that we davened all together, in addition to the Torah that we recited, through the Yud Psukim and the words of our holy rabbis, says Rebbe comes also the mitzvah of tzedakah. Well, says the Rebbe that's something that cannot stand on two legs. You need always three legs for it to be able to stand on. And then we had Torah, we said already, Tefillah, we davened already. Now we need Gemilas Chasadim, which is the act of charity. So says the Rebbe, all of us together, united and together, gathered in the Beis HaKnesses, in the synagogue, in the Beis HaMedrash, in the shul we learn, in a place where we, which is a Makom Kodesh, a holy place, a holy Beis HaMikdash. So it says the Rebbe that we fulfill all the mitzvahs on Hashem and we help them to take us, who helps us, that we should see to it that each day of Pesach should be proper, from the day of Pesach it should also go to the entire year. Next says the Rebbe will come to the last day of Pesach. That's the time when we would say that the Mashiach is going to come. But Yosef Ezra Gezer and Yishai. Then there will come the descendants of Yishai, who will take together all the Jews throughout the world and bring them to the Har HaKodesh, to the holy mountain in Yerushalayim. So says the Rebbe that so it will be with the Inyanim, that we should be able to speed up the coming of Mashiach Tzidkenu, that he should take each and every one of us in all of Klal Yisrael, La'aseinu HaKadoshim, to our holy land, the land that Eini Hashem Elokecha bo B'Reishis HaShana V'ad Achris Shana, where the eyes of Hashem Yisrael are there from the beginning of the year until the end of the year. And this should be with a total amount, with a tremendous amount of joy and happiness and simcha. And it should be the end of life that the Rebbe Shalom should show to each and every one of us his great miracles now because of Mamish, the Geula Shleima V'Amitis Al Yedei Moshiach Tzidkenu. זיכער זינגען און צו עצה וסוכה. נאך דערויף דארף מען זיך זיכער רעדן וועגן יציאת מצרים, נישט רעדן נאר זינגען, און זינגען אין מצרים געלטאן. Those who are serving as Madrichim and will come up. The Rebbe is going to give two times to each one. One time it will be for tzedakah, and one time if you keep to yourself. But before we do that, wait a minute, everybody. I still have to do one thing. Shh. Everybody's attention. United with all the Tzivos Hashem throughout the world. The little soldiers and the big soldiers. The children. Get over here, boys, get up. Nobody up here, nobody up here, please. Tonight at 8 o'clock, there will be a rally of Kiddush Hashem, a concert. Tonight is going to take place on the quarter to 7:30 at the Juilliard Corpus York Avenue, and all this money will go to Kiddush Hashem. All the teachers go over, and the teachers, the teachers go over. And safely by the women, let the teachers go over, let the teachers and the general come over. Gathering at 3:30 in the afternoon for all the boys, all the numbers of Kiddush Hashem of all ages under the mikveh, the grand gathering, this day of Boys and girls, whatever still has a feather. Have respect, show your respect to the feather. Prizes will be given to all those who be in their seats. No one will give up prizes to those who be in their seats. I will have quiet, no prizes. There are no other prizes. Everybody on your seats. Gotta be quiet. Down in your seats, be quiet. Everybody sit down. No, everybody sit down. Everybody sit down. No prizes for anybody in their seats. Make it. Everybody get on your feet. Hurry up. Hurry up. Once again, I would like to announce that our Kiddush Hashem concert is the boys are getting a prize now. There's a concert tonight at Kiddush Hashem in the Troy Avenue Auditorium at 7:30. Everybody is invited. Ellie Stern to sing. There are a lot of other beautiful things. Girl, this girl getting a prize now from Bobo because she's quiet. Nathan.